bagiye elan goijjé de hondilla, mosóit modorasa bondó goríbolla, mosóit modorasa ókkol báñgi felibó buli hoiyóre Mog bagiye elan goijjé. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ken asó mor adujja Ruáingga baf báiyain maa bóinain? Ze zeddúrot asó, eddúrot sóhi salamot asó buli acá gorír. Aziya Insaniyot Muhajir TV channel or torfóttu añí Mistar Anuar aziya onorár muúntu video mazé házir óiyi. Tóile hás gorí aziya kessú Arkanor babote hotá hoiyúm. Hás gorí video gán hámaká dusára báindor hañsé share goríba no. Hon hotá gán hoilé mor báiyain, Butidong cóoror mazé, Butidong cóoror doine, ze zagat niki Mog bagiye AA terrorist Arkanor zobinor ziín niki Ruáingga maa bóinain baf báiyain ziín niki gór sára tor sára boni giyói. Zaga yíanor mazé ze ehón hér bicí héndilla nojuwan fuain ókkolore dóriyoré héndilla bondó gorí nizai zulúm gorédde yían onorá beggúne zano de hotá. Tóile hás gorí arekkán hóbor, bicí ekká de ferecani, bicí afsús lage de hotá. Hon hotá gán hoilé, ze ekká de Butidongor cóoror doine, ziyán niki Baguna hoó, Baguna cóoror uzur mazé ziyán niki Hoorua buli hoiyó fara asé. Hoorua hoóde yíanor mazé añárar e hotár mazé hoóde Murahor. Murahor hoóde zaga yíanor mazé yar age zede Mog bagiye héndilla furai diyóre manúic ókkol farattú neelai diyé. Manúic ókkol oinno fara mazé sára loiyé. Zaga yíanor mazé yahón Mog bagi zaiyóre, ziyán niki Allar gór mosóit. Ki ó báiyain? Fañs wokto nomás foríbolla ze ekká de niki Allar gór mosóit. Ar ze ekká de niki ekzóhana modorasa, nobi bagan ókkol ziín niki accíl, Allar gór mosóitoré Mog bagiye héndilla báñgiyoré gas gusala nizaigói baade, fara yíanor mazé ekkuwar mosóitor sók foijjonto no táke fán, mosóitor mazé oin dórai diyóre zali di féille. Ín kiyé zali diyé dé? Mog bagiye. Héndilla oinno uzur mazé yó, héndilla Mog bagiye elan goijjé dé hondilla, mosóit modorasa bondó goríbolla, mosóit modorasa ókkol báñgi felibó buli hoiyóre Mog bagiye elan goijjé. Ítalla hoóidde mor báiyain bicí afsúsor hotá ó mor Ruáingga baf báiyain maa bóinain. Aziya añára tuáñra zodi ettefak ettehad zindigi zodi goittám, aziya añára Mog bagi hoóde íne endilla zulúm gorí no faittó. Ítalla zeddúr niki añára Ruáingga baf báiyain maa bóinain decór baáre de bútore asó, fottí báiyainde dilor mazé hás gorí ettefak ettehad zindigani goríbolla, endilla añáráre ziín niki Mog bagiye zulúm goijjé, zulúm híinoré hítarattú añára wafes bodola loibolla buli hoiyóre, onorá óite añára óite beggúne ekká gorí ki goríba? Ettefak óiba. Yián óile só añáráre zulúm goitté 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 Bangladecór kemor rifuji hodún banai diyé. Arkanor zobinor mazé zar górot táito, taré táito no di, oinno zagar mazé sára loiyé bacá moi táka faiyé. Ín beggún gorédde hone? Mog bagi loiyadde militari hókumot loi. Lasor mazé ekkuware zibá niki añárattú ebadot goríbolla buli hoiyóre, ze ekká de niki Allar gór mosóit, Allar gór mosóitor foijjonto ya zaiyóre, mosóit modorasa ókkol báñgiyó Mog bagi nizar goi. Ó mor Ruáingga báiyain, ekká de gairoti goró. Gairoti hoóde yían bicí dhoóñr hotá. Añára zodi ek sólla goidde ói tákile, añára zodi ettefake zindigi goridde ói tákile, añára Mog bagi tuáre lidar goríyóre dec yíanor mazé soli faijjum de héçe. Tó mor báiyain, hás gorí video gán share goríba, ar hás gorí e video gán Butidongor hábi zedún báiyain niki asé, fottí báiyaindóre hás gorí video gán onorá foóñsaiba. Fottí báiyainde fúni baade Arkanor zobinor mazé ziín niki añárar maa bóinaindóre zulúm goré, ziín niki mosóit modorasa báñgi féle, yián añárar Ruáingga báiyainde zani fare fán, endilla fottí báiyainde endilla social mediar mazé añárar koumoré zalat de yián, añárar koumoré goitté goitté mosóit modorasa foijjonto báñgi féli baade furai diyóre sái banai féle de yián, onorá beggúne zani fare fán, onorá endilla social mediar mazé mati aibá buli acá gorí. Aññí ar moto hoói diyum onoráre. Baguna uzu ziyán niki, giya Baguna uzu mazé ziyán niki Thoruwa buli hoó, Murahor hoóde fara yíanor mazé Allar gór mosóit edde modorasa ókkol, ekzóhana ókkol Mog bagi báñgiyóre kiliyar niyégoi. Nize baade ziín niki báñga sura asé iínoré oin dórai diyé ekkuwar fara yíanoré sái banai féille, yíanolla buli onorá video gán share goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.